Bebeklerde kuru öksürük, boğaz kurumuşsa olabilir, bir hastalık olmadan da olabilir. Bu öksürük tek tük, gün içerisinde, gece uyandırmayan bir öksürüktür. Ama bebek sabaha karşı özellikle kuru öksürük nöbetlerine giriyorsa, bu öksürükle birlikte balgam kusuyorsa, göğsünde aralıklı hırıltılar oluyorsa bu öksürük normal değildir. Çoğu zamanda alerjiye bağlı bir öksürüktür. Bu nedenle kuru öksürüğün neden olduğu bulunmalı ve tedavisi ona göre yapılmalıdır. Enfeksiyonlarda genellikle kuru öksürük görülmez. Enfeksiyonlar birlikte balgamlı burun akıntısıyla birlikte seyreden yaş öksürük meydana getirirler. Kuru öksürük yabancı cisim nedeniyle de olabilir. Yani alerji dışında nefes borusuna bir şey kaçmış ise çocuğun, bir yiyecek parçası olabilir, bir oyuncağın parçasını ısırmış, kaçırmış olabilir nefes borusuna. Onu çıkaramadığı için nefes borusunun sinir uçları uyarılmış ve kriz halinde öksürük meydana getiriyor olabilir. Onun için öksürüğün mutlaka hangi nedenle olduğu bulunmalı ve tedavisi ona göre yapılmalıdır.